Mae'n y cylch moch ar y Prif Bencampwriaethau. Y moch Cymreig ath hi yn y paren gynharach, ond ni'n symud ymlaen wan i'r Prif Bencampwr unigol. Hugh Williams yn gadw cwmni fi eto fydd. A mae'n agostaliaeth gri, mae 7 o foch y gorau o'r gorau fan hyn wan yw. Oes, bob un nhw werth i gweld chwarae teg. Chwarae teg ddew, yndi. A dipyn o amrywiaeth eto. Ond ni'n dweud bod yna amrywiaeth yn y pare. Ond mae yna 7 o fridiau fan hyn, a bob maint a hyd a lled yma. Oes, oes. A gen i'r hwch tamwerth yn y gongol bellach gwan gen Mrs Barbara Warren. Hwna'n hwch wedi ddfedu. Yma wan, mae gennym ni gyn Emily Paddock. Sbinwch bach, dwi'n meddwl dy hi, ia? Middle white. Ia, sbinwch middle white yma, ond blaen ni. Wedi geni yn ail hanner llynedd na hwnna. Wedyn, mae Harry Healy'n dod ymlaen wedyn efo bai bach ifanc, Berkshire. Mochyn bach neis iawn. Yr un pellach o sy'n pasio. Y diwroc di'r un pellach sydd yn meddwl yr... Reit, oce. Y dent. Dwi'n cymysgu fi na fan hyn. Diwroc di'r bryd yna, bryd enni oedd yr modern di hwnna. Reit. Ac yma gynnon ni'r hwch. Saddleback. O'n hwch smart. Saddleback, mae gosatan i fan hyn. Mae hwnna'n globen o hwch Iesu ni ddechrau yn hwnna fi wan. Mae'n hwch o'r gre. Yna ddyfnder yn un does? Ddyfnder ni. A stael. Fath oedodd rhyw hocyn bach ddoe yn beiriadu ffermwyr ifanc. Ond dweud i speech wrtho fi. Gwelais y sbinwch gyntaf meddwl, fel Bryn Hines meddwl o. Ysbywch ar hwnna mynd rownd y gongol am, mae fatha Bryn Hines yn mynd ydy. Yna swagr ydyn does? Yna swagr yn ni. A wedyn mae gennym ni wrth gwrs wynebau cyfarwydd fan hyn. Y bai Cymraeg gen Teifi a Rhys. Roed yr air. Roed yr air. Yn wrthi boddau bod y bai wedi dod i'r brig dyn o blaen. Di llun oedden ni yma yn gweld nhw wrthi. Ia, ia. A dwi'n siŵr bod nhw a'i bryd ar ennill a gymylliad go gri am y teitl enni. Mae fai neis iawn. Mae yna hyd yno, ond oes? O, mae fai stretch nhw. Mae bob peth... Mae'n cymesur dad ydy. Ydy. Sa'n un darn o'n edrych allan ei le i gilydd. Nag oes. Ydy, oedden ni'n dweud yn y gysylltiaeth ddiwetha bod y beirniad yn edrych am gerddediad a rhyw esbonio fedi'r underline yma. Mae hwnnw'n bwysig hefyd yn ôl be o'n i'n ddeall. Wel, i tethu nhw ar hyd i boliau nhw, dda chi yn daclus ar tethu wedi gosod a digon o le rhyngthyn nhw. Reit gyfartal rhyngthyn nhw, de. Ie. Dwi'n methu gael ymhen rownd y gwahaniaethau fatha, da chi'n gweld y middle white ma'n y canol yn Iwan, mae'n bwtyn bach ddigon byr yn dio, bod da chi'n gweld y mochyn Cymreig. Wahaniaeth mawr yn oes, ond rhinweddau'r bryd sydd yn bwysig oedd Tondeg a pwysleisio. Wedi bod yn y gorffennol, gwahanol fridiau, wahanol bwrpas. Oedd y middle white a'r Berkshire, porcars, fel yn dweud lenorol, London porcar bach i farchnad dda yn Llundan. Wedyn, y saddleback wedyn, hwch fagu dda, gynhyrchu to'r llwythi a chroesi. Mae'r beirniad Mr Stephen Ludles yn cymryd bach amser, mae o'n fwy hands-on tro yma, felly ro'n i chydig funudedd o fod gael crafu ben, a ro'n i'n ôl i weld be fydd y penderfyniad yw. Dyna fo. Dal yn y cylch moch yn aros am benderfyniad gan y beirniad Mr Loveless ym Bencampwriaeth, Prif Bencampwriaeth y moch unigol. Hugh Williams a fi wedi bod yn cadw llygad o bell. Mae wedi sgwennu yr enwau lawr yw. Sgen ti unrhyw amcan lle mae'n mynd i fynd? O ti'n gywir efo'r pare, efo'r Cymreig? Wel, beth ydy si gynna am Bryn Hines? Dwi'n meddwl na'r hwch ddu a gwyn mae fi, y saddleback. Ie, wel I mi. Mae'n hwch fendigedig yn dydyn, mae'n faint a dyfnder ydi. Sa'n neis bod ni'n mynd i'r saddleback, ond mae'r baedd Cymraeg o droed yr air yn y canol fan hyn. Di. Hwn y fain neis o'n nadwy fi, cofiwch. Sgwn i. O, dos gen i amcan beth hwnna cyw. Gwneud chi fwy amcan e fi o lawer, ond mae lawr un dyn, Mr SJS Loveless, o Sunrise Farm, wrth i'r glaw ddod lawr. Mae'r llywydd yn y cylch a'r cardiau. Lle maen nhw'n mynd â hi?
I'r diwrnod. O, i'r diwrnod. Anisgwyl. Ia wir. Against representing the Duroc breed. Llongyfarchiadau gresog i Oliver Giles. Oliver Giles. Any other modern breeds, unrhyw bryd arall modern o hwnna. Sbinwch 6 i 10 mis oed. Ia, diwroc. Prif Bencampwriaeth, yn mynd i'r diwroc. Which is the Junior Pig Championship. Felly y diwroc yn mynd ar Prif Bencampwriaeth i'r moch unigol a'r sgwabriog yn cymryd y gil wobr. Diolch yn fawr Hugh am y cwmni. Croeso, diolch yn fawr iawn.